Isi berita pun enggau sepenyampau 231 dak nerima darjah-darjah kebesaran Negeri Sarawak ari Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, ba siti pengerami ti diatur ba Dewan Santapan, Kunsil Negeri Sarawak ditu kena rimpat. Istiadat berengkah urung pukul 11 paginya diatur jadi kelai ngenang jasa ba mayuh bidang yang kaum beratur pengawal perintah, pelajar, pengelikun, industri serta servis ngagai rakyat. Darjah utama yang amat mulia Bintang Kenyalang Sarawak, Pegawai Bintang Kenyalang PBK, dipunka enggau pengawal nyuak pingat ngagai Hasbillah Muhammad Saleh, Austin James Niet, ditangkan 21 penerima ti bukai. Seraya Tahir Muhammad Syari, Yalin Asan, Abang Iskandar Bol Hassan, Abang Niamat Arif, serta 28 penerima bukai diberi pingat pentadbiran awam Pingat Perkhidmatan Bakti PPB. Major Kaha Othman, Abdul Rahman Ahmad, Awang Hairil enggau 31 penerima bukai diberi pingat darjah yang amat mulia Bintang Sarawak Ahli Bintang Sarawak ABS. Limpah harinya, 62 iku telah diberi pingat pentadbiran awam Pingat Perkhidmatan Terpuji PPT yang kaum Abang Abdul Rahman Salihin, Barin alias Arin Saidi, engkau Billy Bibi Ragan. Darjah yang amat mulia Bintang Sarawak Bentara Bintang Sarawak BBS diberi ngagai 61 penerima yang kaum Abang Zul Hanif Abang Sukarno, Abdul Majid Muhammad Yusof, Abdul Rahman Lesman, Abdul Wahab Vencu Muhammad Yusof, Abu Bakar Wahi serta Tibukai. Semaratai bak pengeraminya, Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi.